Fàilte a-rithist gu Seachdain ann am Beatha Sgrìobhadair Gàidhlig. Tha mi airson cur nur cuimhne rud air an robh mi a' bruidhinn mar-thà, ach tha e a' tachairt anns an t-seachdain a tha romhainn, agus sin tachartas a tha gu bhith aig an Traverse Theatre, Dimàirt aig 8 uairean, agus sin air an 10mh latha den Iuchar. Fhuair mi cuireadh bho Chomhnasgadh Sgrìobhadairean na h-Alba, the Federation of Writers in Scotland, a bhith a' gabhail pàirt anns an tachartas seo. Bidh Marcas Mac an Tuairneir anns a' chathair, bidh sinn a' bruidhinn air litreachas agus sgrìobhadh agus cuspairean eile a tha ag èirigh, agus bidh mi a' leughadh bho na leabhraichean agam, is bidh cothrom agaibhse ceistean a chur agus leabhraichean a cheannach, agus tha mi an dòchas gun tig sluagh mòr, is tha mi really a' coimhead air adhart ris a sin. Bidh sinn a' bruidhinn anns a' Bheurla agus anns a' Ghàidhlig, agus mar sin, even if you don't speak Gaelic, you're very welcome to come along, and we will make sure that everybody understands and nobody gets lost. Cuiridh mi a h-uile bit fiosrachaidh a tha a dhìth fon a' video a tha seo agus ceangal gu làrach-lìn Federation of Writers in Scotland. An t-seachdain seo tha mi air a bhith a' meòrachadh air leughadh agus air dùbhlan leughaidh. Chuir mi romham air ais anns an Dàmhair a bhith a' leughadh leabhar Gàidhlig a h-uile seachdain, agus a bhith a' dèanamh video mu dheidhinn, agus mar a chì sibh, ma tha sibh eòlach air an channel YouTube agam, tha na videothan Criomagan a' tighinn a-mach a h-uile seachdain. Abair dùbhlan, tha seachdainean air a bhith ann far a bheil mi a' strì airson crìoch a chur air leabhar. Agus tha, aig amannan bha mi a' smaoineachadh, an robh mi a' dèanamh cus, an robh e ciallach, an bu chòir dhomh leabhar a leughadh a h-uile cola-deug, 's dòcha. Ach uile gu lèir, chanainn gu bheil mi toilichte gun do chuir mi romham sin a dhèanamh. Uaireannan tha mi a' leughadh na leabhraichean seo son a' chiad uair, uaireannan tha mi air an leughadh mar-thà, 's tha mi gan leughadh a-rithist son nam videothan. Ach tha e gad chumail a' dol ma tha ceann-latha ann. It concentrates the mind, mar a chanas iad sa Bheurla. Agus thug orm smaoineachadh cuideachd air dùbhlan leughaidh eile a chuir mi ro na leughadairean Lasag, nuair a bha mi a' deasachadh sreath de nobhailean goirid, no nobheileagan, airson Sandstone Press. Bhiomaid a' sgaoileadh fiosrachadh mun deidhinn air Facebook, agus am measg nan rudan a bha mi a' moladh, 's e gun leughadh daoine aon leabhar Lasag gach mìos. Agus chionn gu bheil dusan dhiubh san t-sreath, bha siud a' ciallachadh gum biodh tu an ceann bliadhna air a h-uile fear a leughadh. Chan eil fhios agam an do rinn mòran dhaoine sin. Chan eil na nobheileagan ach goirid, timcheall air 20,000 facal gach leabhar. Agus ma tha thu ag amas air sin a leughadh ann am mìos, sin 5,000 ann an seachdain, air neo suas gu 1,000 facal gach latha. Caibideil, 's dòcha, tha na caibideilean gu math goirid. Gabhaidh sin a dhèanamh gu math furasta. Chanainn gu bheil siud reusanta gu leòr, a bhith ag amas air 1,000 facal a leughadh gach latha, no còig latha san t-seachdain. Co-dhiù, gabhaidh a dhèanamh, Lasag ann am mìos agus an sreath gu lèir ann am bliadhna. Ach ma tha siud cus agus tha a h-uile duine trang, dh'fhaodadh tu targaidean eile a chur romhad. Chunnaic mi, dìreach an-dè, chunnaic mi air làrach-lìn Comhairle nan Leabhraichean, gu bheil an club leughaidh aca gu bhith a' coimhead air Glainne le Daibhidh Eyre, airson an ath, dè chanadh tu? Bha mi dol a ràdh leasan, chan e leasan a th' ann, son an ath choinneamh aca aig toiseach an Lùnastail. Agus a-rithist, cuiridh mi am fiosrachadh mu dheidhinn sin fon a' video a tha seo. Tha leabhar Dhaibhidh gu math freagarrach do luchd-leughaidh a tha, is dòcha nach eil iad deiseil airson leabhraichean mòra a-nis, a Phàdraig, fhathast, ach ma tha iad ag iarraidh rud sìmplidh agus furasta leughadh, agus tha iad ag amas air a' chiad chaibideil. Gum bi daoine air a' chiad chaibideil a leughadh ro thoiseach an Lùnastail. Sin dùbhlan. dùbhlan a dhà sa choileanadh, tha mi a' smaoineachadh. Aon uair 's gu bheil mi air na criomagan uile a dhèanamh, agus chan eil mi buileach cinnteach cuine a chuireas mi crìoch orra, às dèidh 40, is dòcha, às dèidh 50, bidh mi a' ruith a-mach à leabhraichean, bidh mi a' ruith a-mach à nobhailean co-dhiù. Tha mi a' smaoineachadh an uair sin gu bheil mi a' dol a stad le bhith a' leughadh leabhar Gàidhlig gach seachdain. Oir tha leabhraichean Beurla ann cuideachd nach do leugh mi fhathast. Na sgeilpichean seo air mo chùlaibh, o mo chreach, tha stuth eile anns an t-seòmar eile, tha stuth air a' bhòrd, tha stuth air feadh an àite nach do leugh mi fhathast. Sin an dùbhlan as motha a th' ann. Co-dhiù, bidh mi air ais an ath sheachdain. Innsidh mi dhuibh ciamar a chaidh dhuinn aig an Traverse, ach bidh fios agaibh fhèin ma tha sibh airson tighinn a bhith còmhla rinn Oidhche Mhàirt. Agus bidh mi ag innse dhuibh cuideachd rudeigin mun a' phròiseact anns a bheil mi an sàs an-dràsta a' deasachadh anns a' Bheurla. Gus an uair sin, tha mi an dòchas gum bi fìor dheagh sheachdain agaibh uile.